Omoyega oyio oyio ime y'ebunge ya chinsemo chia Nyamache nigo omojumbe bw'ebunge ya Bomachoge Chache Omosike Alpha Miruka anyare koba gakoboria Abakenya kogenderera kobwatesia eserekari ya Kenya Kwanza y'okorawa n'omorai bw'ense Omosike William Samoei Ruto erio banyare koba abakwenyorera amagenderero. Tonya oyo, tagete montegerere, otoreteire abageni abange sana. Morigererie aria ntobwate Speaker of the National Assembly, momaete ng'aki akorokwa? Wetangura, teba ng'a baba wa Roma oroche gocha korusia espeaker korwa National Assembly mpaka aa, tari omosubati omuya? Bono iga etobwate eserekari eyemo yoka, eserekari ya William Samoei, tiga mbae esiri, eria ekorokwa ng'a KBB, kumi bila breki. Monyigwete gaki? Bono gaki bobasia, buna bono mobwate echira egocha koagachwa itibo ang'e na bwane maate ya national government. Mobwate echiro isire koera motonto, eye ya national government. Mobwate echiro igare, amani gose oborimo. Mobwate medical college iga iga Nyamache, na echiagachwe chihostel, eye national government. Eserekari eye nengiya gose nembe? Mokoyebwatesia? Omochumba oyio nomonto omuya, nonya tari naintwe aa, inche ntosikaine. Oh, ntware enyimba eye? Nari nkobasema buya. Bono egento nkobatebia neke, ase bono iga ntobwate eserekari ere emere emeremo. Inche tindi monto obitina, lakini tiga ngotebi, ragera ase ogokora ki? Okorema. Monyigwete gaki? Bera eserekari eye tonyore amage amagenderero.